Is mise Frances Mulraney agus is as Cill Dara dom, díreach taobh amuigh de Bhaile Átha Cliath. D'fhoghlaim mé mo chuid Gaeilge ar scoil. De ghnáth bíonn ionadh ar dhaoine nuair a deirim gur d'fhoghlaim mé mo chuid Gaeilge ar scoil mar ní tharlaíonn sé chomh minic céanna. Ach bheartaigh mé go raibh mé ag iarraidh iarracht a chur isteach len í a fhoghlaim ar mhaithe le post san iriseoireacht a fháil. Agus chuaigh mé chuig an Ghaeltacht don chéad uair nuair a bhí mé 17 mbliana d'aois agus is dóigh gur féidir liom a rá gur thit mé i ngrá leis an teanga agus bhí mé ag iarraidh dul ar ais chuig an Ghaeltacht arís is arís eile. Agus as seo amach rinne mé staidéar ar an ollscoil, bhí mé ag obair le roinnt taighde sna daonnachtaí digiteacha ar an nGaeilge.